Ha ka 13 tarik uni u bnai da pynman ya ka lehniam pastieh wei chad niamtre yong ka Raij Raliang, Elaka Raliang, ha madan Yaw Raliang, deiwa wan sakhi u Deputy CM u Sniawbhalang Dhar kam u kongsan, deiwa em leh u MLA ka Mowkaiaw u Nujorki Sungoh kam u symbud kongsan. Kani ka lehniam pastieh wei chad niamtre da man ko kawa phooh wa pheiñ wei yoo chongkun deiwa chimbynta u Dolloi, u Pator, u Langdoh wa ki waheh kur waphær waphær ka raij. Ya ka lehniam da sdang nadooh 7 waje i step da ki waheh niam na ki kur waphær waphær, deiwa rah ki jarjer i dan i khat hapoh yung raij yung Langdoh nadooh u Blai Waheh Blai Wakro, u Syiem Sngi wei da pyndep leh ya ka niam u Blai Syllong wa kiwi de. Ki kur waphær waphær da pyndep ki jarjer ki lehniam wa da pynkham ha ki nadooh ka kñia ka khriam neibynta ki blai ki syiem kiwa em hapoh ka Raij Raliang. Neiliang u Sniawbhalang Dhar hawa e yei klam da ong u, katwa dang im ka riti ka dustur, kattæ dang im ka jaitbru, wei da kyntu leh wow pynneh ya ka riti ka dustur yow im ka jaitbru. Da kular u leh wow yarap 15 lak wow pynmiat ya ka yaw. Hachwa kani ka sngi ha ka 6 tarik uni hi u bnai, da em i kñia sih ka Raij Raliang, ha ka 8 tarik da pynman yei pynkhuid yaw Raliang da ki le chnong, kitæ ka Raliang, Laskeiñ wa Nongkynrih. Da pyndep leh ya ka kñia Ron Chindi ha ka 12 tarik, wei da pyndep leh ya ka kñia Pyrtuh heipor janmiet. Khublei chibun ya u ma Elat Lyngdoh, u man leh u chairman yong ka committee pastieh. Khublei chibun ma Elat. Khublei chibun ya phi sir. Wa da e phi tu kyntien kiwa chong nia kamjooh i por wa kordor i yong phi sir. To u Blai u emlang u chirup u phi, u yoh phi de chai de khiah, u dang chemphang choh choh phi heini i jingyalam i yong phi ya kani ka state wa maya yong i Meghalaya. Yow u dang ku choh choh chakhmat i kam i jam phi, yoh phi de chai de nang sir, dang ye synchar khadar ya kani ka ri ka muluk ka yong i. Khublei chibun sir. Tæ heini por, tæ heini por u e noh cha ka bynta. Wa pynkup burom i chisyndon ya Chief Guest wa em burom yong i nei ka sngi, u man la Honorable Deputy Chief Minister. Saiñ ki napoh yung Langdoh neitai yung Raij, da lai chi thaw kñia thaw khriam yong ki, jar jar ki kur, jar jar ki tok. Ku sñiawsuk, ku sñiaw. Biang.